Según Cámara Asturias al año siguiente, tercer encuentro, 48, tercera Cámara de Gijón Atletismo con número 42. Cuarta, Carazo, de la Universidad de Sevilla, quinta, Ángela Rodríguez, 91, sexta, Noa Patiño, 91, séptima, Berta Barceló, 96, octava, Marta Carazo, 97, primera jornada del 96, décima, Nerea Álvarez, 96, decimoprimera, Bianca Alianza, del Grupo Valor, 91, decimosegunda, Mónica Figueroa, 91, decimotercera, Isola Díaz, 91, decimocuarta, Carmen Arias, Gijón Atletismo, 16, decimoquinta, Marta Castaño, del Grupo Valor, 16, decimosexta, Fernanda Pedrosa, del Grupo Carrero, 16, también decimosexta, Carla Sánchez, en el 3 kilómetros marcha y Patricia del Río, primera en el Campeonato de Asturias, Verónica Fernández, Gijón Atletismo, 16:350, segunda en el Campeonato de Asturias, Nerea Alonso, del Gijón, 16:5392, tercera, Nerea Alonso, Santa Cabaña, Gijón Atletismo, 17:3316, cuarta, Ramírez, Gijón Atletismo, 17:4915, quinta, Selena Cavada, Gijón Atletismo, 17:5316, sexta, Marta Castro, Gijón Atletismo, 17:5354, séptima, Angélica Velasco, Gijón Atletismo, 19:88, octava, Aitana Medina, Atlético de Gijón, 19:4621, novena, Lucía Fernández, Atlético de Gijón, 21:1261. En el 3 kilómetros marcha, Adrián Rodrigo, primer Campeonato de Asturias, Ángel Roja, Atlético de Gijón, 19:1808. En la jabalina, en la masculina,